Szyjemy dzisiaj dziewczyńską piżamę, bo mam dosyć spania w 20-letnich, powyciąganych t-shirtach. Po ostatniej sukience, którą szyłam, mogę Wam podlinkować ten film, zostało mi bardzo dużo materiału w cytryny, z którego szyłam tą sukienkę. Jest to pościel Sinseya, więc ja w zasadzie użyłam jednej strony, nawet mniej niż jednej strony, więc naprawdę bardzo dużo tu mam jeszcze tego materiału. I postanowiłam, że uszyję piżamę. Dlatego piżamę, bo ja na co dzień śpię w jakichś spodenkach, albo krótkich, albo długich. Kilka par spodenek uszyłam sobie na podstawie wykroju, który zaraz Wam pokażę. Ale góra, jeżeli chodzi o górę, to ja śpię w powyciąganych t-shirtach, które, nie żartuję, mam naprawdę 20 lat. Powinnam mieć chociaż jedną piżamę, której się nie będę wstydzić pokazać obcym na jakimś wyjeździe czy coś. Zresztą pokażę Wam, w czym śpię do tej pory. Śpię na przykład w takich spodenkach, które sama uszyłam i one są spoko. Ich się nie wstydzę, ale to, co zakładam do tego, to woła naprawdę o pomstę do nieba. To jest na przykład t-shirt, który bez jaj ma 20 lat. Totalnie sprany. Ten się przynajmniej jeszcze nie podarł. Drugi na przykład, on nie ma 20 lat, ale on miał kiedyś nadruk. Co więcej, ma dziurę. Dosłownie dziurę. No ludzie. Uszyję sobie zatem dziewczyńską, kobiecą piżamkę właśnie z tego materiału w cytryny. Co mam jeszcze do niego, to kupiłam koronkę, żeby podszyć, żeby nadać jej jeszcze bardziej dziewczyński charakter. Jeżeli chodzi o spodenki, użyję darmowego wykroju. Nazywa się The Darcy Boxer Short i jest on z Cut Once, Measure Twice. Nie byłabym sobą, jakbym nie pozmieniała tego szablonu wykroju, więc zobaczycie, że podwyższę sobie przede wszystkim stan. No i te bokserki są z rozporkiem. Ja nie będę robić rozporka. No i być może skrócę też trochę nogawki. Góry narysuję sobie sama i użyję tutaj podstawowej formy bluzki. Piżamka będzie na ramionczka, będzie wkładana przez głowę. Ta pościel jest troszkę prześwitująca, dlatego tutaj na biuście będę chciała zrobić dodatkową falbankę. I tą falbankę zakończę właśnie koronką. Spodenki, nogawki też zakończę tą koronką, żeby wszystko do siebie pasowało. Zresztą pokażę Wam kilka inspiracji z Pinteresta, na czym się wzorowałam, jeżeli chodzi o taką piżamkę. Zaczniemy od spodenek, także zapraszam, będziemy sklejać wykrój. Pokażę Wam też przeróbki tego wykroju. Zaczynamy. Wykrój spodenek zostawiam Wam podlinkowany w opisie filmu. Jeżeli też nie planujecie robić rozporka, to polecam wydrukować tylko następujące strony z wykroju. Co sprawia, że ten wykrój w uproszczonej wersji jest świetny dla początkujących, to fakt, że są tylko dwa elementy. Dzięki temu szycie jest naprawdę proste. Potrzebujemy tylko jednej sztuki przodu i jednej sztuki tyłu spodenek. Reszta nas nie interesuje. Posklejałam wykrój, ale nie będę go wycinać, tylko przerysuję sobie odpowiedni rozmiar na pergamin. W ten sposób będę mogła wykorzystać sobie w przyszłości wiele rozmiarów z tego. Sprawdźcie sobie tabelę rozmiarów tego wykroju, bo one są dosyć oversize'owe. Tutaj zostawiam sobie więcej pergaminu na górze, bo tak jak mówiłam, będę dodawać więcej, żeby zrobić podwyższony stan plus podwinięcie na gumkę. Ok. Teraz tak, jak mamy tutaj znacznik, w którym już jest pokazane, że odtąd będzie podwinięcie, to ja chcę skrócić nogawki, więc odmierzam sobie od tego podwinięcia dosłownie tylko 1 cm. I skracam. Jeżeli chodzi o wysokość pasa, te spodenki mają dosyć taki normalny, może nawet niski pas. Poza tym w tym wykroju jest przewidziane, że gumka będzie na wierzchu, będzie po prostu u góry doszyta gumka i ta gumka będzie widoczna na wierzchu. Ja chcę po pierwsze podwinąć gumkę, a po drugie podwyższyć trochę w stanie te spodenki, dlatego że ja lubię wszystko z wysokim stanem tak naprawdę. Może to wynika z tego, że wychowywałam się, byłam nastolatką w latach 2000 i wtedy wszystkie dziewczyny nosiły nerki na wierzchu. Ja po prostu mam uraz i nigdy więcej. Więc to, co proponuję zrobić, jeżeli też chcecie podwyższyć sobie stan w tym wykroju, to zmierzcie sobie swoje jakieś ulubione spodnie w stanie i po prostu tutaj sobie to zmierzcie. Ja wezmę te spodenki, które już wcześniej uszyłam, którym już podwyższałam stan. Ten stan jest dla mnie ok, więc zmierzę sobie faktycznie, tutaj musi być plus 1 cm na zapas na szef. W stanie tu jest 30,5, no zrobię 31 cm. Zobaczę, ile mam tutaj. Tu jest mniej niż 27, więc 31 będzie tu. Zmierzę, ile tutaj dodałam.
akurat 4 cm. Czyli przedłużam też tą linię z drugiej strony. Odmierzam 4 cm, które dodaję. To jest mój nowy pas. A teraz, żeby zrobić podwinięcie, to złożę sobie to w tym miejscu. Przerysuję tą linię. I teraz tak. Szerokość mojej gumki to 2,5 cm. Plus dodam pół centymetra na to, żeby gumkę miała luźno. Plus 1 cm na podwinięcie. To jest akurat 4 cm. Więc tyle samo odmierzam tutaj. I mogę to przerysować. Złożyłam to dlatego, że po złożeniu materiału po prostu do siebie musi to pasować. Ale jak widać, nie ma dużej różnicy. Wykrój przodu wycinam i analogicznie przerysowuję swój rozmiar z wykroju tyłu spodenek. W taki sam sposób skracam nogawki i podwyższam pas. Jeżeli chodzi o przód, to na pewno chcę obniżyć linię ręki i poszerzyć tutaj. Dlatego, że to ma być luźna piżama. Tu już jest zapas na szef, to poszerzę o 2 cm. To wszystko się nie liczy. Tutaj zakładek też nie robię, bo to ma być luźne. Więc po prostu tutaj zrobię ją pod kątem prostym. Tą bluzkę. Muszę ją też oczywiście wydłużyć, dlatego że tu mam talię, ale chcę, żeby to było poniżej talii. Dodaję na dole 12 cm poniżej talii. Tą zakładkę będę chciała przekleić i zrobić ją tutaj na bok, więc zarysuję rozcięcie. W ten sposób robi nam się zaszewka na biuście, która w praktyce będzie niewidoczna, bo w całości ukryta pod falbanką. Im większy macie biust, tym szersza będzie Wasza zaszewka. Rysuję prosty dekolt. Pod utworzoną nową zaszewkę podklejam pergamin. Bok wycinam na złożonej zaszewce w dół, dzięki temu linia brzegu bluzki układa się w prawdziwy kształt gotowego elementu, a ja widzę, jak materiał będzie wyglądał po zszyciu zaszewki. Najważniejsze, aby brzegi przodu i tyłu wykroju do siebie pasowały. Również przedłużam bluzkę o 12 cm od talii. W ten sam sposób przesuwam linię ręki. Rysuję ten sam dekolt. Aby narysować falbankę, przykładam pergamin na gotowy wykrój przodu i odrysowuję zakrzywienie wokół ręki. Falbanka będzie miała 15 cm wysokości. Jej prostokątny fragment przedłużam w linii prostej o około 1/3 jej długości, a zakrzywiony element pod pachą rozcinam. Podklejam nowy kawałek pergaminu, a rozcięte fragmenty rozstawiam. Rysuję nowe zakrzywienie pod pachą. Karta mi się zapełniła, więc nie wiem, ile udało Wam się zobaczyć z tego, jak rysowałam falbankę. No ale wygląda to coś takiego. To sobie możemy, jako że to jest prostokąt, możemy to sobie wydłużyć po prostu o ile tam chcemy. Ja to zrobiłam, żeby to było
1,5 więcej. Natomiast to na oko sobie porozcinałam, porozsuwałam około 1 cm, 1,5 cm. Tu będzie złożony na pół. Wycinamy wszystko z materiału. Kupiłam sobie ostatnio kilka gadżetów, między innymi pisak do rysowania po tkaninach, który schodzi pod wpływem ciepła, czyli wystarczy przeprasować żelazkiem i tego różowego nie będzie. To mi znacznie, myślę, ułatwi sprawę. Po skosie wycinam też kilka pasków o szerokości 4 cm, z których przygotuję lamówkę. Wykończę nią brzegi bluzki, a także wykonam z niej ramionczka. Szycie zaczynam od spodenek. Myślę, że teraz już w miarę szybko to wszystko pójdzie. Ja zaczynam zawsze spodenki szyć od tego zakrzywionego miejsca, więc jak mam od razu spięte, to po prostu biorę to na maszynę i zszywam. I przód, i tył. Jak robię te spodenki, to od razu jak zszyję zszew, to lubię sobie obrobić zygzakiem od razu. Natomiast to jest miejsce, które może nas tutaj uwierać, więc co ja lubię robić, to naciąć sobie zagięcia w obu miejscach. Ok. I jak będę robić szew zygzakowy, to sobie to po prostu tutaj rozpłaszczę, żeby jak najmniej to tam w środku, nazwiecie, uwierało. Czas połączyć przód i tył. To jest tył, to jest przód. Pokażę Wam jeszcze, jaki gadżet sobie kupiłam. Kupiłam sobie klamerki. Czuję, że w końcu dołączyłam do grona dziewczyn, które szyją na YouTubie, bo mam klamerki. Zobaczymy, jak mi będzie szło z tym. Czy nie będą mnie wkurzać. Na pewno jest to szybsze niż szpilki, ale też nie zawsze można ich użyć, prawda? Zszywam boki spodenek. Kładę przód na tyle, prawymi stronami do siebie, spinam i zszywam z 1 cm zapasem na szew, nie zapominając o wykończeniu zapasów na szew zygzakiem lub overlockiem. Teraz myślę, że przyszyję sobie koronkę, bo potem sobie już łącznie z koronką zszyję ten element. Koronkę kładę na całej szerokości nogawki, prawą stroną do prawej, zszywam z 8 mm zapasem na szew i wykańczam zapas zygzakiem. Koronka przyszyta, obrobiłam też zygzakiem. Teraz czas na prasowanie. Odwlekałam to prasowanie jak tylko mogłam, ale wszystko po prasowaniu wygląda dużo lepiej, więc do deski. Boczne zapasy na szew zaprasowuję do tyłu, te przy koronce do góry, a zakrzywione wewnętrzne na środku spodenek, jeden na prawo, drugi na lewo. Przypinam szew wewnętrzny nogawki, zszywam i obrabiam zygzakiem. Tutaj na dole zszyte, obrobione zygzakiem, więc wywracam wszystko na prawą stronę. Ok. Tu jest przód, tu ewidentnie jest tył. Teraz sobie przyszyję to, nie już, że zaprasowałam, ale sobie przyszyję ten zapas na szew. Tutaj kilka milimetrów od krawędzi. Ważne, żeby ten zapas na szew ze środka, z dołu tutaj, przyszyć do tyłu, więc sobie zepnę. O. I jadę tutaj prostym ściegiem. W spodenkach to, co pozostało zrobić, to jest gumka. Najpierw chyba to sobie podwinę, tutaj tak na około 0,5 cm. I potem już jak będę miała podwinięte, podwinę jeszcze raz, już na szerokość gumki, plus troszeczkę, żeby było luzu, czyli na 3 cm. No i wciągnę gumkę.
Przed odcięciem gumki przymierzcie ją sobie, aby wygodnie leżała w pasie. Ponieważ to piżama, lepiej, żeby gumka była luźniejsza niż za ciasna. Pierwsze podwinięcie górnej krawędzi przeszyłam, ale możecie je po prostu zaprasować. Ja wolę szyć niż prasować. Odmierzam teraz dokładnie 3 cm od powstałego szwu i przeszywam tunel na gumkę, prowadząc igłę po tym pierwszym szwie. Zostawiam około 3 cm otwór niezszyty, aby przeciągnąć gumkę. Gumkę nadziewam na wsówkę do włosów i przewlekam gumkę przez tunel. Polecam agrafkę, ale nie mam. Gumkę zszywam ściegiem zygzakowym, chowam do tunelu i zaszywam otwór. Niewiele rzeczy na świecie jest bardziej wkurzających niż obracająca się gumka, więc co ja lubię jeszcze robić, to przeszyć gumkę w tunelu z góry na dół w 4 miejscach. Na szwie przednim, na szwie tylnym i 2 bocznych. Przeszywam naciągając gumkę i prowadzę igłę jak najbliżej istniejącego szwu. Spodenki są skończone. Przechodzę do bluzki. Najpierw pokażę Wam, jak przenieść zaszewki na materiał. Przykładam wykrój. Zaznaczam granicę ramion zaszewki oraz jej środek. W wierzchołek zaszewki wbijam szpilkę, odchylam wykrój i rysuję kropkę w miejscu wbicia szpilki w materiał. Następnie łączę punkty. Wprowadzam zmianę. Powiększam otwory pod pachami, ponieważ przymierzając elementy bluzeczki do ciała zauważam, że są za małe, a dekolt za duży. Będzie odstawał przy noszeniu. To samo robię z tyłem wykroju. Wracając do zaszewki, składam materiał prawą stroną do prawej tak, aby obie linie ramion zaszewki pokrywały się idealnie. Przypinam szpilkami i zszywam od szerszego brzegu w stronę wierzchołka. Na początku rygluję ścieg, ale wierzchołek przeszywam bez ryglowania. Zamiast tego wypuszczam nici poza materiał na kilka centymetrów i zawiązuję je na supełek blisko krawędzi zaszewki. Dzięki temu nie powstaną żadne nieestetyczne zgrubienia. Taką zaszewkę należy potem zaprasować, w naszym przypadku do dołu bluzeczki. Przechodzę do falbanki i też powiększam otwór pod pachą. Na końcu falbanki przyszywam koronkę, wykonuję takie same kroki jak w przypadku nogawek spodenek. Podczas jak mi się bateria ładowała w aparacie, to przyszyłam falbankę, wykończyłam zygzakiem i przyszyłam z góry, tak samo jak zrobiłam to na spodenkach, żeby była kontynuacja. Zrobiłam też 2 szwy pomocnicze do ściągnięcia materiału, żeby zrobić falbankę. I teraz będę to ściągać, żeby dopasować do tej szerokości. Zmarszczoną falbankę przypinam prawą stroną do lewej strony przodu bluzeczki, bo następnie ją odwinę na przód. Przeszywam z 1-centymetrowym zapasem na szef, uważając, aby zachować ostre końce elementu. Wypruwam pomocnicze nitki. Przycinam zapas na szef i wykańczam go zygzakiem. Witam kolejnego dnia. Wczoraj sama siebie wykończyłam. Tym, że do tak późna szyłam, ale ja niestety tak mam, że ja nie potrafię zostawić projektu nieskończonego. Będę po prostu siedziała do nocy, zmęczona, wściekła, głodna, ale to zrobię. Nie wiem, dlaczego ja sobie to robię, bo ja naprawdę uwielbiam szyć i strasznie mnie to odpręża, ale po prostu przeciągam ten projekt, niepotrzebnie siedzę tak długo i potem nienawidzę siebie, nienawidzę tego projektu. O, witamy.
To, co zrobiłam, to przyszyłam falbanę, zapas na szef obrobiłam zygzakiem. Zaprasowałam też trochę te plisy, bo były dosyć niesforne. I to, co pozostaje zrobić, to zszyć boki bluzeczki. Wokół ramienia przyszyję lamówkę. Pokażę Wam, jak z wyciętego paska ze skosa zrobię tą lamówkę, bo też z gadżetów, które sobie kupiłam ostatnio, to takie ustrojstwo, dzięki któremu można fajnie przygotować i zaprasować lamówkę. Na końcu zostanie tylko podwinięcie dołu. Bierzemy się za to. Przód bluzki kładę na tyle, prawymi stronami do siebie, spinam, zszywam i oczywiście wykańczam zapas na szef zygzakiem. Falbankę mam już zafastrygowaną do przodu bluzeczki na bokach. Zapasy na szef zaprasowuję do tyłu. Przygotowuję lamówkę. Koniec paska materiału wyciętego po skosie wkładam w szeroki otwór przyrządu. Najłatwiej jest przyciąć końcówkę lamówki na szpic, wtedy łatwiej przechodzi przez tunel. Przeciągam lamówkę przez tunel przyrządu. W środku znajdują się skośne krawędzie, które zaginają brzegi paska do środka, tak aby spotkały się w połowie szerokości. Lamówka wychodzi uformowana z drugiej węższej strony, zagięta równo z obu stron. Obszywanie bluzki lamówką zaczynam od dekoltu na tyle. Zawijam surowy brzeg dekoltu między zaprasowaną na pół lamówkę i przeszywam 1-2 mm od krawędzi lamówki. Następnie obszywam zaokrąglenia pod pachą, zaczynając od środkowego szwu. Dlatego paski na lamówkę wycięłam po skosie, aby móc ją ładnie ułożyć na łukach, bez marszczeń i zagięć. Lamówka cięta po skosie jest lekko sprężysta i podatna na formowanie. Gdy między lamówką kończy mi się bluzeczka, szyję dalej, mniej więcej do połowy długości lamówki, tworząc ramionczko. Dopasowuję drugą stronę zaokrąglenia pod pachą i przeszywam drugą połowę. Na sam koniec podwijam dół bluzeczki. Najpierw jeden raz na około 8 mm, a następnie drugi na szerokość 1 cm. Piżamka jest skończona. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i że zainspiruje Was do uszycia sobie, jeśli nie całej piżamy, to chociaż samych spodenek. Dajcie znać w komentarzu, czy tak się stało, a ja dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!